kustutasin oma telefonist videosid, et teha kruumi juurde telefoni mäluni täis. Ja vaatasin, et pool aastat tagasi, 16. juuni, olin ma teinud ühe video, mida ma ei avaldanud. See oli tehtud peale neid spirituaalseid õpetavaid videosid. Peale seda, kui emaga juhtus õnnetus. Ja see oli esimene selline pikem video, 25 minutine, kus ma rääkisin radikaalsest mittetuaalsusest. Sellest, kuidas kui üks inimene peaaegu suri füüsilises kehas, siis teine, ehk siis mina surin või olin siis sellises suremise protsessis. Ja seal ma kirjeldasin üht koma teist ja ma ei avaldanud seda, sest see viis, kuidas ma proovisin sellest rääkida, radikaalsest mittetuaalsusest, see ei olnud veel selge. Kuna ise olin veel protsessis, kuigi jumala äge video selles mõttes, et ma kohe just ootama, et me peaksime olema valmis enne, kui me midagi teeme või räägime või esitame. Aga ma ei ole kunagi valmis. Et, või siis on just vastupidi, et see sama hetk on kogu aeg valmis. Et, jah, aga millegi pärast seda videot ma ei avaldanud ja kustutsin ka telefonist ära, kui olin ära avaldanud, et saaksin teha hoopiski nüüd selle video. Ja kuigi ma olen radikaalsest mittetuaalsest rääkinud inglise keeles, teinud juba ma ei tea kui päris palju videosid, paar kümend. Kogu aeg on kuklas olnud see, et võiks ju emakeeles ka sellest rääkida. Aga miks ma seda ei teinud, üks põhjus on see, et kogu see kommunikatsioon sel teemal on inglise keeles ja inglise keeles sellest rääkida on palju tuttavam, palju loogilisem, palju loogilisemad sõnad on, et kui ma olen siin rääkinud sellest eesti keeles siin, teinud Zoome näiteks üks ühele eesti tüdrukutega, siis jah, nagu näed, kuidas otsid neid õigemaid sõnu väljendamaks siis seda mittetuaalsust ja radikaalsel viisil. Ehk et nagu ma ütlesin video alguses, pool aastat tagasi ma olin protsessis näiliselt, suremise protsessis, kus illusioon minast hakkas kokku kukkuma. Mis see tähendab? Või mis selle radikaalse mittetuaalsuse sõnum on? Mida see tähendab? Kõige lihtsamalt öeldes, see tähendab mitte kaks. See tuleb Advaita Vedantast, mis tähendab ka Advaita not two, mitte kaks. Et ei ole kahte, ehk ei ole eraldatust. Ainus asi, mis eraldatus tekitab, on illusioon minast, et mina, sina on eraldi seisev, et selle keha sees on eraldi veel seisev identiteet nimetusega mina. Mina olen, see on minu keha. Mina oman seda keha. Keegi ei oma seda keha, see keha on lihtsalt tühi ja mina on lihtsalt mõte, mis arenes välja väga varajases lapse heas. Kui laps sünnib, siis ta ei tunne, et ta on eraldi. Kuni siis pooleteist aastaseni, millal aju on siis nii palju arenenud, et tekib mina identiteet. Minu mänguasi, minu emme, minu nimi on ja nii edasi. Ja see mina kasvab ja kasvab ja kasvab.
Ja muidugi see on erinevatel inimestel väga erineva siis kontsentratsiooniga, see mina tunnetus. Et, aga no, 99% inimestel on see olemas. Ma ütlesin jumal umbes selle protsendi. Tegelikult ma loomulikult seda ei tea. Lihtsalt nii tundub. Et see radikaalne mittetoalsuse sõnum on hästi ebapopulaarne. Mitte keegi tahab selles kuulda. Sest kes tahab kuulda, et tema päris maailm ja elu on kõik illusioon. Sellepärast, et seda, kellel oleks tema see maailm ja elu, seda pole olemas. Et see on lihtsalt üks mõte. Illusioon. Ja kui siin see illusioon hakkas kokku kukkuma, siis kukkusid kokku kõik lood ja uskumused. Sest kui ei ole seda lugude hoidjat, vestjat, uskujat, salvestajat, siis ei ole ka lugusid. Uskumusi. Et lühikest aega sain ma kõndida jutumärkides siis sellel spirituaalsel rajal. Leidsin väga-väga palju ja väga-väga ägedaid sõpru ja tuttavaid. Mitmetega suhtleme siiamaani. Kuid mitte noh, sellisel viisil, sest et siin puudub täielikult vastuvõtlikkus manifesteerimisjuttudele ja loomisjuttudele ja kõik see. Sest et see on illusioon, seda pole olemas. Seda mina, seda loojad, seda eraldi seisvat. Sest kõik on üks ja isegi spirituaalses maailmas räägitakse seda, kõik on üks, kõik on üks. Aga tule siia, ma õpetan sulle, kuidas saada üheks. Selleks, et õpetada, see on juba eraldatus. Ja õpetus on üks, õpetaja on teine ja õpilane on kolmas. Et millest ma räägin, seda ei saa õpetada, sest et see juba ütlebki, et ei ole kahte. Ja see, millest ma räägin, veel kord, sellel puudub igasugune agenda. Sellel puudub igasugune kurude traditsioon, et nii nagu kurud räägivad, et nende siis kuru, keda nad jälgisid, nende pilt on siis kõrval ja siis noh, niimoodi, eks ju. Et jah, Sjoffi räägid ka paar sõna sekka muidugi ja on no, ja selge, tahad sülle. Te tule siis sülle, siis räägime edasi. Tule, nüüd üle. Tule. Küll ta tuleb, kui tahab. Et puudub selline õpetus ja õpetuse traditsioon, puudub agenda ja see ei ole ka kontseptsioon, kuigi sellest rääkides muud moodi ei saagi rääkida, kui kasutada duaalset väljendusviisi, milleks on rääkimine ja kõik need erinevad sõnad, et on ju kontseptsioon. Et ühesõnaga ma räägin sellest, millest rääkida tegelikult ei ole võimalik. Mida kirjeldada ei ole võimalik, sest see on see, kõik see, mis siin on ja sellest ennast eraldada, et sellest rääkida ei saa, sest eraldatust ei ole. Aga enne ikkagi mul on paarkümmend ingliskeelset videot, kus ma räägin siis sellest, millest rääkida ei saa. Ja nüüd siis võibolla ka esimene eestikeelne video. Ma ei tea, kuna ma ekraani ei näe, siis ma üldse ei tea, kas ma seda videot üles laen. Tegime vähe nalja, lihtsalt vahemärkusena ütlen. Lihtsalt videoid ma teen, kuid kõiki ma alati üles ei pane ühel või teisel põhjusel. Mida ma kontrollida ei saa, sest ei ole kedagi, kes saaks midagi kontrollida. Et koos selle mina illusiooniga, mis kukkus ära, oli ka kontroll, illusioon, et siin sees keegi kontrollib midagi, kontrollib seda elu, mis toimub. Kontroll on samamoodi illusioon.
nagu see mõte minast. Ja mu lemmik coach ja maani on, proovin seda eesti keeles öelda, et kui une nagu lõpeb, siis pole kedagi, kes sellest ärkaks. Ehk et une nagu lõppes ja pole kedagi, kes sellest oleks ärganud. Ehk et kui siin see mina kokku kukkus, see illusioon minast, oli selge, et seda mina, keda ma olen pidanud 37-38 aastat reaalseks, ei ole mitte kunagi olnud. See tähendab seda, et mina, tegelikult ka sina, ehk siis kõik, ei ole mitte kunagi, mitte midagi teinud. Ei valesti, ega ka õigesti. Kõik, mis näiliselt toimub, on lihtsalt see, mis juhtub. Keegi mitte midagi ei tee. Kõik valikud on näilised. Kuigi sulle tundub, et sul on kaks valikut ja näed, ma valisin ühe, siis sina ei teinud seda valikut. Mis iganes protsessor siin, aga mitte see illusioon minast. Et need on just kui hüpiknukud, toimetavad ilma sisuta, ilma selle minata. Selline vaba vool, vaba langemine. Ei ole vabad tahet, sest kellel see olla saaks, kui ei ole kedagi. Ja ei ole vabad tahet ega vabad valikud. Ka see on illusioon. Ehk et me elame illusioonis. Duaalsuses. Duaalsus on illusioon. Tahame või mitte. Et kuigi siin just kui see une nagu lõppes, ja ei olnud enam seda eret, siis elu selles duaalses maailmas illusioonis jätkub. Aga et just kui kõik on sama, samal ajal kõik on täitsa teistmoodi. Sest kui varem, mis iganes juhtus, see juhtus minuga. Siis siin oli haletsust ja kaastunnet ja solvumist ja kõik sellised tunded püsisid väga kaua aega, sest et see mina klammerdub nende külge, sest et see minu tunne ja minuga toimub see ja sina ei saa aru ja nii edasi. Kui seda mina siin sees ei ole, siis mis iganes toimub, lahustub väga kiiresti. Sest ei ole kedagi, kes sellest kinni hoiaks. See on minu tunne, see on minu solvumine. Ma olen kaks päeva nüüd selline. Siis kõik tunded, nii nagu ka varasemalt, lihtsalt kerkivad. Mingi situatsioon põhjustab selle. Võib-olla ka mingi mineviku trauma lapsepõlvest, mida sa üldse ei tea, aga ei mäleta, aga keha mäletab. Ja siis mingi situatsioon, mingi lõhn, hääl, heli, isik tekitab siis selle reaktsiooni kehas, mis iganes moodi see reaktsioon väljendub. See on vabalt voolav energia ja see ei jää kinni. Nii et kõik emotsioonid, kõik mured, kannatused, mis iganes voolevad lihtsalt läbi ja ei ole kedagi, kes kannataks. Et kui sa näed läbi selle illusiooni, et sina oled illusioon, siis sa näed ka seda, et surma ei ole olemas, sest mitte keegi ei ole sündinud mitte kunagi ja mitte keegi ei saa ka surra. Ehk et mis sünnib ja sureb on see füüsiline keha, aga see füüsiline keha ei ole sina. Et kui paljud kannatused, muremõtted, paanika, närvitsemine, hirm. Kuidas sa näed läbi, et see kõik on illusioon ja pole olemas. Et selline vabadus piirid, et reeglid, et vaba langemises, vabas voolus, voolamine, olemine,
vabastav, valgustav. Et no, siin ma ei saaks öelda, et ere olla spirituaalsel teel siis varasemalt või siis üleüldse elus oleks kunagi mõelnud selle peale, et ta tahaks valgustuda. Aga olles selle spirituaalsel teel, märkasid seda, kuidas, et see on ikkagi üks asi, mida inimesed taga ajavad. Ja see on selles suhtes naljakas, et see mina, see otsija, kes siis teeb igasuguseid praktikaid ja meditatsioone ja ringe ja teraapiaid ja tseremoonid ja nii edasi, see saab korraks sellise hea tunde, kui ta on käinud kuskilt jamast läbi, siis korraks on hea ja ta kukub jälle sinna jälle ja jälle. See on selline lõputu otsimine ja ta on väsinud sellest ja see lõppeesmärk on just kui nagu olla kannatustest vaba, valgustuda, olla õnne seisundis, olla õnnelik, olla tasakaalus nii, et mitte miski väline ei saa sind kõigutada. Nii nagu justkui on need kuvandid nendest kurudest. Ja see on selline tore ego mäng, kus see mina siis tahab saada seda valgustumise tunnet või valgustumist. Ehk et midagi endale juurde lisada ja nii, et siis seda jama, mida pole vaja või mida ei taha, et siis seda ei ole. Et väga tore lugu. Reaalsus on see, kui toimub valgustumine, siis ei ole kedagi, kes saaks valgustada. Ehk et see illusioon minast ja otsijast ja kontrollijast, tegijast kukub kokku. Ehk et mitte keegi ei valgustu või siis võin öelda, et kõik on juba praegult valgustunud. Lihtsalt seal on selline jutt ja illusioon minast, kellel on midagi puudu, sest et see mina on ju eraldatus, nagu ma alguses ütlesin. Ja sellel minal, sellel illusioonil on alati midagi puudu. Ükskõik, mida ta elus saavutab, kas siis vaimselt või materiaalselt, mida iganes. See on korraks hetkeline ja siis on jälle midagi vaja. Et see on selline sügav sisemine otsimine, et saada tervikuks. Et sellepärast, et see mina loob sellise eraldatuse, kus sa tunnedki, et midagi on puudu, midagi on vähe, midagi saaks veel teha, midagi saaks paremini teha. Et ma ei ole õnnelik kogu aeg ja mind elu ikka lööb nii-öelda endast välja ja reageerin üle ja muretsen üle ja nii edasi ja nii edasi. Et jah, mul täiega praegu jooksis mälu ära, mis on selle juures üks tegur. Sest et ka mälu on illusioon ja seda ei ole olemas. Sest kui ei ole mind, siis ei ole ka seda, kes seda mälu siis nii-öelda toidaks või hoiaks. Küll aga ajus on mälupildid ilmselgelt ja need mälupildid ja info siis on see, mis kerkib. Kerkib ja kaob. Ja kui ei ole seda mina illusiooni, siis kaob igasugune vajadus meeles hoida minevikku, sest et minevikku ei ole olemas, tulevikku ei ole olemas, on ainult see ja ma ei saa öelda, et see hetk, kuna hetk eeldab eelmist hetke ja järgmist hetke, ma võin öelda, et see on lõputu hetk, et tal ei ole ei algustega lõppu ja minevikku tulevik ja aeg ise on illusioon, me küll tajume seda lineaarselt, nii nagu me oleme seda õppinud, aga see on ka see, mida teeb see mina illusioon.
tajub aega siis lineaarsena. Siin on selles osas vähe keerulisem, sest et kui see illusioon minnas kokku kukub, siis kukub kõik kokku. Samamoodi see ajataju. Ja siis see mälu teema. Aga kui mõnda inimest võibolla ajaks nagu ärevile, et ma ei suuda meenutada, ma ei suuda meenutada ja käib päev läbi ringi üritab midagi meenutada, siis siin on nagu mis siis? So what? tuleb, läheb, kinni hoida ei saa. See on mõtetu stress ja lisapinge ja energia kulu. Et kogu selle mina illusiooni üleval hoidmine, see kontsentreeritud mina energia, selle toitmine kõikide enda lugudega, et mina olen nüüd see ja mina olen nüüd see ja mina teen seda ja kõik ju teavad ja siis erinevates seltskondades erinevate inimestega sa siis hoiad samamoodi seda mina identiteeti ja võibolla iga ühega ka erinevat veel. Et just kui käib mingi mäng kogu aeg, et kellega sa kuidas peaksid olema. Et siin seda mängu enam ei toimu ja see on nagu mega väsitab. Et selle kogu selle loo raamatu, mina raamatu, lugude raamatu üleval hoidmine ja toitmine. Et see on väsitav. Miks paljud otsivad ja nähes neid, kes on leidnud siis selle sõnumi, radikaalse mittetoalsuse. Et kuigi nad veel on otsijad, nendes on veel see mina illusioon olemas, siis enne lõppu on see nii väsinud, et ta lihtsalt enam ei jaksa ja enam ei viitsi otsida tõde, mida ei ole olemas. Mis on tõde siin, ei ole tõde seal, et sellist ühtset näpuga näidatavat asja ei ole olemas ja ka eraldi seisvad. Et see sõnum resoneerub või ei resoneeru. Kaks varianti. See sõnum võib ajada väga tigedaks, võib tekitada erinevat reaktsioone. Näiteks siin, kui minuni see sõnum jõudis, see ajas mind ikka väga tigedaks. Ma läksin nii närvi selle sõnumi peale. Ja kuulates erinevaid rääkijaid, siis erinevad rääkijad tekitsid ka erinevat reaktsiooni. Näiteks üks mu lemmikuid tekitas unise reaktsiooni, nii et ma kohe hakkasin haigutama ja tahtsin magama jääda. Kas see oli siis keha reaktsioon kaitsta seda mina energiat, veel viimased pingutused või mis iganes see oli, ma ei tea. Mida iganes ma räägin, on lugu ja ma ei tea tegelikult mitte midagi. Et see tead ja suri kogu selle illusiooniga. Ja see oli nii naljaks, kui see juhtus. Seal suve lõpupoole, ma ei tea, see oli nii järguline. See oli nii naljaks, kui mingites situatsioonides ma ütlesin, et ma ei tea. Ja siis ma meenus kuskilt, et persse, kaks kuud tagasi ma ju teadsin. Ja siis on nagu näed erinevates situatsioonides, kuidas no päriselt ma ei tea kõige lihtsamaid asju ka. Ja ometigi rääkimine ka sellest mitte toasusest toimub ja ometigi ka seda ma ei tea, mis asi siin sees räägib, kes neid sõnu ütleb, siin ei ole mitte kedagi, kes mõtleks, mul pole aimu ka, millised sõnad siit välja tulevad ja kuhu see jutt lõpuks välja viib või mis hetkel ta ära lõpeb. Samamoodi ma ei tea, kas ma postitan seda videot või kustutan selle video, ma ei tea. Et kõik on hetkes ja lihtsalt see, mis toimub. Ja kõik, mis toimub, ei toimu mitte kellegi jaoks, aga mitte kellegi pärast. See on võiteks mõte ja illusioon taaskord. Ehk et ma ei tea, kas ma andsin midagi selle videoga mingi maitse sellest radikaalsest mittetoaalsusest ja kas ma räägin sellest veel edaspidi eesti keeles? Eks ole näha, nagu ütlesin, ma ei tea mitte midagi.
Eks näis. Võite anda tagasisidet. Ja see kanal ei ole selleks, et kedagi ümber veenda, kellelgi uskumisi ära võtta, et öelda, et see on vale. See sõnum just ütlebki, et mitte midagi ei ole valet. Et ka duaalsus on see, mis ka see illusioon on see, et midagi ei ole valesti, mitte keegi ei tee midagi valesti, mitte kedagi ei ole, kes saaks midagi valesti teha. Seega kõik need spirituaalsed õpetajad, kes sellele mingit jama müüvad kalli raha eest, ka neid ei ole. Nad teevad seda, mida nad teevad, ilma, et nad seda teeksid. See on see lihtsalt, mis juhtub ja mitte kellegi pärast ja mitte kellegi jaoks. Nagu ma juba ütlesin, nii et see sõnum ütleb, et kõik just vastu pidi on väga ideaalne, kui seal on ka see illusioon ja muud uskumused ja arvamused, siis ei see kanal ega üldse ka see sõnum ei hakka mitte kellegagi vaidlema ega mitte midagi õigustama. Et kui see sõnum ei resoneeru, järgmine video. Et siis nii lihtsalt on. Et ütle kohe alguses ära, et kellegagi vaidlema ei hakka ja kedagi ümber veenma ei hakka. Et kuula, kui resoneerub, ära kuula, kui ei resoneeru. Ja ka seda sa tegelikult valida ei saa, sest on ka neid, keda see sõnum ei resoneeru, aga millegi pärast vaatavad kõiki videoid ja kommenteerivad kõiki videoid ja väga närviliselt ja vihaselt. Ja no kuulge, kui sul oleks vaba tahe, siis miks sa teed seda, miks sa ajad ennast närvinud videotega? Ei pea seda tegema, aga ka see on täiuslik. Ehk et kõik on see, mis juhtub ja mitte keegi mitte midagi ei tee. Nõustu või ära nõustu, siin on täiesti ükskõik ja nagu ma ütlesin, ümber veenma kedagi ei hakka. Tšau pakka!